Oke guys, sekarang kita nyusun motor molen yang di atas rel. Pertama kita pasang kepalanya dulu. Nih, baru molennya. Oke, baru buangannya. Oke, roda belakang tidak lupa dan juga roda depan. Dan tangki minyak. Berangkat Pak Pir. Sekarang kita isi muatannya pasir, batu. Ayo putar, berangkat Pak Pir. Oke, sekarang kita buat pondasinya. Kita tuang. Ayo tuang. Biar cepat jadi. Selesai. Ayo bangun bos. Tuh. Oke, selesai. Oke, pekerjaan sangat cepat sekali stasiunnya. Ayo. Dan akhirnya sudah selesai. Ya, mantap sekali. Pekerjaan sangat luar biasa. Sekarang kita cuci motor molennya. Oke. Dan kita gosok. Cus. Sekali lagi. Oke, sudah bersih. Dan kita siram. Dan akhirnya pun bersih kembali. Sekarang tinggal simpan ke gudang.